No nii, tervist vaatamine, kallid vaatajad, järgmised videot, milleks on taaskord meil siis Dinosaur Fossil Hunter ning seekordseks ülesandeks on meil siis millegi tegemine, aga mille täpselt, ma ei tea. Me pidime siin tegema ja nüüd me peame selle uuesti siis kätte võtma ja niimoodi ja siis selle viima ja siis hakkame midagi dekoreerima või midagi suhkest vist ma arvan. Nii et vaatame siis Unlock Crate. Teeme siit hetkel pildikasse ka ja siis hakkame dekoreerima. Take a look at the control shown in the upper left corner to learn how to change select, change skeleton poses, mirror, rotate, etc. Click on the decoration symbols placed in the lower left corner to set up different decorations and switch between editing modes. You can rotate and scale every decoration or exposition item. Follow the control steps in the left upper left corner. If you have more than one exhibitor to edit, you can switch between them by entering the second mode. Press E on gates in corner and click on the display that you want to edit. Continue. Vist äkki see. Avable var display. Nii, hästi. Nii, roteitmise küsimus on nüüd. Selge. Niimoodi saab poose muuta siis, nagu näha. Kuidas? Ta cancel. Võtame selle uuesti. Noh, rotate ma vist väga ei oska nagu näha. Kuidas seda liigutada? No ja ei tea. Paneme siis selle lihtsalt äkki siia niimoodi keskele. Ja paneme siis midagi sukkest natukene murusemat äkki. Et ja midagi sukkest, mis oleks natukene murusem. See tundub... Või see tunnub, et päris hea olevat.
nii ja mis edasi? Nii ja mis taimed siia panna siis? Paneme siia nii hästi, see võibolla ei sobi, äkki mõni väiksem pusas näiteks, jah, ma ei tea, pusas näiteks siia kuskile siia, üksed väiksed põõsad panna. Siis võttasid, mis iganes asendus see veel on. See on see nime tahvel vist nagu, mida saab siia panna. Nii, no tule nüüd siis välja. Saab tema kohta lugeda ja mõned kivikased ka panna, see on liiga suur, natuke veel suurem. Võt, paneme mõned suksed väiksemad kivid siia ka. See on natuke liiga suur kivi, see on ka liiga suur kivi, liiga suur kivi. Miks ta jälle liiga suureks läheb, võt seda ma ei tea. Liiga suured kivid. Nii, aga ma arvan, sest vist piisab ka. Ja siis peaks vist tulema kõik. Ja selline näeb see siit välja, siit saab juba kaasa lugeda. On niisugune väga huvitav sisustus. Ma ei üldse olek on veits imelik, aga noh, pole midagi parata. Nii, ja mis siin on siis? That was the last day of my internship. A great adventure just came to an end. The night I was packaging to go back home. The telephone in my room rang. It felt almost impossible. The director called me to ask me to stay and help the museum build a bigger skeleton. There was a vacant position because one of the workers got sick. I felt bad for the guy, but I was so glad that there was a chance to work in the museum for longer. The decision was a no-brainer. I went to the museum the next day. Although the place wasn't new to me, this particular moment felt different. It was the first time I was asked to enter the museum workshop with my heart pounding and my hands sweating. I walked towards the door. Siit saab see päris hea pildi teha. Nii. Mis meil nüüd tuleb siis teha?
Oh sa, vau, wow, kui suur. I have got to admit, the biggest skeleton the director was talking about was indeed a huge one. I was dumbstruck when I faced the legendary Tyrannosaurus. Even in my dreams, I would never fathom that a museum was in possession of such a treasure. On see vast pirakas. Complete T-Rex skeleton. Oi, me hakkame Tyrannosauruste kokku panema nüüd siis. Nii, olgu, paneme selle kondi siia, selle kondi sinna. See on siis hetkel tema selg, ei, see on tema saba. Ta saba on juba mingi, ma ei tea, 2 meetrit pikk vist. See on ikka nagu hullumeelne saba. Jep, väga huvitav, väga huvitav. Nii, hästi. Noh, mine nüüd. Peab lihtsalt kauem peal hoidma, see on gigantik. Nii. Kus see läheb sinna, need on ribid, vist ribikondid, ma arvan. Näevad välja nagu mingid pealuud. Väga naljaka kujuga on tema ribid. Oi, see on päris pirakas. See on ülemine pealuu. Nii, hästi. Issar, kui palju siin on mingid väikseid konte veel ka. Nii. Aga noh, ma ei tea, paneme ta siit tasa pisi kokku. Nii visi. Ja nagu sarved, nagu jah, no see sarved lihtsalt, see äge. Või nagu vikatid või mida iganes. Nii, need on tal siis vist jalaluud, jah. Need tegelikult kaaluvad päris palju, kui aus olla. Need on ikka väga rasked luud. Need on väga pirakad ka, sest ta ise oli juba mingi, ma ei tea, mitu meetrit pikk nagu, et see on mingi, noh, mingi see on 2 meetrit, see on mingi 3,5-4 meetrit äkki pikk umbes, ma pakun. Vot nii. Aga need, noh, luu ehitus on küll väga sukkene huvitav, et see on naljaka kujuga koos olla isegi. Hästi, meil on vaja siis siin üleval veel enda pisikestega toimetada, need on oma hambad õigus. Mingi miljon hammast, nagu hakka nüüd üks aval neid siis suhu toppima talle. Ma tegelikult, kui tahaks siis tahaks kokku lugeda, aga mitte hammastas neid tuli. Aga noh, nagu näha, see on neid siin mingi sadu. Paneme need talle siis üks aval sinna kolju sisse tagasi. Nii. Need on päris teravad ka niimoodi, et jah, aga nende hammaste vahele jääda ei tahaks, oleks kohe ära augustatud ja tükeldatud. Nii moodi. Ja tasa kesti laume neid siia. See on mingi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 20, 30 ammast on äkki. Ühele 30 ammast on kuskil laalis mingi 60 ammast umbes. 60-70 ammast, noh, või kihva, mis kihvad ja ambad. Ei seela sinna, see läheb siia ülesse pool oppis. Aha, nagu näha, siis tema see ammustus on ka ikka nii suur niimoodi, et sinna mahuks isegi terves iga ära, et tal on väga suur haarte, suur see tugevus, suurus.
jah , suu läheb lahti . nii . jah , topime neid siis tasakesti siia talle suhu ja siis peaks olema meil ta valmis ehitatud . see on haruldane teos ja see on tegelikult isegi aare , võib ka nii öelda , vanast ajast . et noh , selles vähemalt on asju , mis on vanast ajast on nagu säilinud , et see on omapärane . niimoodi . ülemine osa meil valmis tehtud ja siis on veel mõned hambad alla panna . ja siis saamegi sellega ühele poole . väga huvitav tegevus tegelikult , aus olla . nii , viimane hammas . Achievement unlock true predator T-rex is complete , you can exit museum . aia , ma kukkusin alla . Complete a skeleton of tyrannosaurus look majestic and I had an honor to contribute to it . Yet another beautiful moment that has been etched on my memory forever . Etched . väike loading screen . ma ei tea , kui muidugi siin aega võtab , aga väga kaua ei tohiks aega võtta . Need on siis erinevad kuju , need dinosauruste skeletid , mis on siis leitud ja siis kokku pandud , nagu näha . nii , ja paneme start . ja kus me nüüd oleme jõudnud ? mis koht see veel on ? My grandfather left his car workshop to me in his will . I wasn't particularly talented when it comes to automotive world , but I knew a thing or two and at that time a thought of becoming a car mechanic was at least something . He had a lot of weird and crazy ideas . There was one time grandpa borrowed an old Russian truck which was clearly beyond the fixer upper stage , but that didn't scare him . He always used to tell us he would finally finish repairing it . Unfortunately his body didn't catch up with his spirit and he had to pass on his little project . I decided to clean up the workshop for him . noh , meil aeg on , nii et me võime siinsamas siis kunistada ka . ja need vist me vist äkki toome siia või ? noh , vähemalt ma arvan küll nii . meil siin ju prügikasti nagu ei ole , nii et siis vist võib selle prügi siia sisse tuua , ma arvan . siin üleval on miskit nagu näha . nii , koristame selle prahi ka ilusasti ära . viime hetkel siia konteinerisse . ja siis mingi aeg koristame siis täielikult ära .
need noh , me saame siit alati need välja võtta , kui midagi oleme siia valesti nagu toonud . igasugust kraami on tal muidugi selles suhtes see siin . nii , paneme need tünnid sinna tahapoole . tünne on tal ka päris palju , need on , tunduvad olevat ka päris siuksed kahjulikud ja ohtlikud tünnid . aga noh , kunagi ei või teada ka . jah , need balloonid asjad võime siit üldse ära viia . Need hetkel me , there is no space to drop that here . näed , nüüd on ruumi küll . see on mingi vana metall vist . ju seda ei saa siia panna . mida sellega peab põieti nüüd tegema ? ei tea . paneme selle praegult sinna ära . ja proovime muud asjad siia sisse tuua . selle peame pärast maast muidugi ära korjama . prügikasti peaks siia tellima kindlasti , sellepärast et siis saab prügi ära saata , mis siin meil nii palju neid prügikotte ka . mingid imelikud kastid on meil näiteks siin sees veel . noh , õnneks me saame ikka tasapisi asjad nagu ära toodud . ma ei tea , selle viskame lihtsalt siia maha , ma arvan . vot niimoodi . jah , nende tünnide äraviimisega . oota , kas see on prügikass siin või ? tea nagu tunduks olevat , aga ei saa aru . hüpata siin ei saa millegipärast . noh , hästi , peame selle siia sisse tooma  aga kas see , kes selle tünni saab näiteks siia sisse panna ? tundub , et see isegi kukkus siia sisse , aga ma ei tea , kas see pidi siia sisse kukkuma või mitte , kas seda kuidagi lahti ei saa teha . vot ei tea , ei tea . nii , võtame selle kasti ka siit . ja paneme siia sisse . oi , mis see on ? I found a lost fossil piece that I have forgotten during the school trip .
despite it being over 15 years, I felt exactly the same mix of excitement and joy that I had felt on that beach years ago. The need for fossil hunting struck me twice as hard. Suddenly all the problems that kept me from my dreams had vanished. In a split second, I came up with the plan, and the only thing left to do was getting down to it. Thank you for playing Dinosaur Fossil Hunter Prologue. If you want to follow the development of this game, report a bug or request a feature, don't hesitate to join our Discord server. Also remember to add the full game to your Steam wishlist to receive notifications about updates and release dates. If you like our work and the passion we put into the game, please support us with your reviews and comments. The demo release was an important milestone for us, and now we are focusing on the main game. Thank you. Täna te vaatasite videot, on ka aeg siis otsad kokku tõmmata, koomal tõmmata, Prolog sai meil läbi. Ja eks siis kohtume kunagi full versiooni mänguusega. Ja kui teile mäng meeldib, siis võid ta seal vist endale lisada need, mis pakub teile huvi või niimoodi. Ma võin mõne asjad siia videole linkida näiteks ka, saad video alt vaadata, siis nagu, et vaatage alla video descriptionisse, panen sinna kogu info nagu võibolla. Igal juhul jaa, et kogu info on all, leida alt video infost, et vaata seda siin. Igal juhul tänavad vaatate seda video, et ma olin siis kunnin nalju ja kohtume pealt taas, mis järgmises videos. Nägemiseni!